hir gan Ben Lockley tuag at Jake Walker. Gael ei phenio allan mor bell a Fleming! Na chi gol! Capten Dinbych efo foli wych! Taylor, i hanner ei hun. Rasgam ymlaen. Mae'n codi ben. A mae'n ergydio! Mae'n bump i'r Drenewydd a dyna'r orau eto. Eich gornel i'r postyn agosa. Allan mae'n mynd. A'r ergyd yna. O, am ergyd! Am ergyd hyfryd gan Curtis Rees. Mae Bale di dod at Callum Brackley. Brackley allan o Stratulis. Stratulis, gweld fo Wild o'i flaen o. Dyma fo, Michael Wild! A fe gymerodd o honna'n wych. Hosford. Nid llawer o'i blaen. Hosford! Dwi ddim yn sgorio goliau syml. Doniw, bas wych allan i Wyn sy'n chroesi tro yma tuag at y postyn pella. Chris John ar beniad ar draws. Mae yna frwydr efo Bell yno. Acrobatiaeth gan Fidel O'Rourke! Gol o Didog. Chwarter awr di mynd o'r ail hanner. Mendes yn penio y cic gornel na mas. Adam Roscrow a'i sawdl y cadw y momentum nawr gyda Bala wrth i fe gael lawr ar gôl. Jordan Davies yn ei ddilyn nawr, mae Roscrow yn mynd am yr ergyd ac am gôl! Yn gwasgu ddi heibio i Idzi am rediad. Ond yr ergyd ddim yn ffo chwaith.